nagu ohtlikult kastisse pall on Sillamäe trahvikastis, aga ütleme vaadi ja ilusti sööjatakse, tuleb peale löök. Ja vallam! Oi, milline tuleb kaugelt! Selline pomm tuleb kuskilt! No mis see nüüd oli, 30 meetri peal? Midagi sellist! Tühjast kohast täiesti läheb 1-0 seda kohtumist Levadia juhtima ja Staro Dubtsevile muidugi seal veel päike silma ka ja otse lait. Teises voorus selline värav juba. Tehke nüüd mehed paremini järgmise 30, mis meil on, 4 vooruga. Aga 1-0 siis Levadia seda mängu asub juhtima tõesti sellisest pommlöögist. Ja nüüd nagu väga paljudes... Paponov on mees, kes lööma läheb. Jah, ka eelmine hooaeg Paponov näitas, et mees lüüa oskab. Sidorenkov lööb ja lööb hästi ja Smyško toob ära eest nurgast selle palli. Hea karistus lööks Sidorenkovilt, aga Smyško oli valvel. Ei mängita maad ligi, vaid ikkagi... Ja nüüd Smyško eksib seal ja pall on lahti karistus alas ja tuleb üks olemas sealt ja Smyško eksimusest tuleb see nüüd. 24. minut ja Sillamäe viigistab selle mängu ja see Sillamäe, kui sa ei öeldud, et Levadia surve lõppes loogiliselt väravaga, siis Sillamäe puhul nüüd samamoodi. Tükk aega nad seda väravat otsisid ja nüüd siis. Pall kastis lahti. Infonet, kus tegelikult päris tihti see pall sinna kasti jäi ja... Aga nüüd on Teveril siin löögi koht tekkimas ja Tever lööb ja Tever lööb ära kaks-üks sellest olukorrast. Võitlusest kaitsega Ingemar Tever lahendab ära ja ei püsinud kaua, see viigi seistab lool umbes 4 minutit ja hirmsaid hääli teeb küll Sergei Ratnikov praegu Sillamäe treeneri pingi peal, aga sellest kasu enam ei ole, sellepärast, et 2-1 on Levadia seda kohtumist jälle juhtimas ja näeme, kuidas seal mängitakse lihtsalt üle Igor Tudarev ja 2-1 tõsiasi ja Ingemar Teveril selle hoa esimene. Väike, täpselt silma paistab praegu. Ja Tjunil annab kaugelt tuld ja terav löök ja napilt läheb see postist mööda. See Tjunil seda jälle annas. Tjunil keerutab palli ja hästi taha posti ja seal on võimalus tekkimas, aga ei saa korralikult, kas oli pikk jälle, jah? See tühja lükata, jah? Tühja lükata, jah. Paponovi nurgalöök tuleb ja tuleb sealt peale löök ka, see blokeeritakse veel löök Volodini. Ja väravad! Kaks-kaksid! Volodini löök ei ole täpne, aga Ratnikov on õigel ajal õiges kohas, paneb jala vahele ja lükkab mõned meetrit tühja väravasse ning Marko Kristal tunneb viisakal toonil Artjuninilt huvi, et mis toimub väljakul. Saab Artjunin eeskätt praegu selle eest, et ei suuda Levadia mehed kaitsis vastasmängeid ära jagada. Ka Sillamäe oma värava püüdma, aga hästi tuleb praegu ääret. Pikk läheb nüüd ja pikk taha arvosti. Oi, kuidas jääb löömata praegu.